이름의 에라노 아르마스입니다. Siin ma tulen küsin kohe pruutpaari emotsioone, kuidas teile kõik praegu seni tundunud alla? Ma arvan, et see on mega super. See on parim. Mina nii tantsuhoos juba. Mis ta seal põllu tegite? Arvastasime üksteist. Ja mis nüüd praegune plaan on? Arvastame elu lõpun üksteist. Porsega pilti teha. Ja porsega pilti. Ja siis lähme tantsima. Öelge midagi tänaste külaliste kohta. Et kõik, mida te tahaksite neile praegu siin... suure hooga öelda. Ma arvan, et parim seltskond ja pangu pidu nii palju kui tahavad. Pangu täiega. Ma arvastame neid. Jah. Ma esmalt küsin, kuidas sul praegu tänane pidu läinud on? Ilusti. Ilusti. Ja. Oled sa nautinud? Jah. Seda on hea kuulda. Aga meie sooviks siis teada mõnda head hommikusöögi retsepti. Minul käib hommikul võileib. Millega? Vorstiga. Vorstiga. Kurk peale. Kõlab hästi. Kohvi kõrvale. Oi, läheb paremaks. Ja. Nii et võileib kohviga. Ja. Ruutpari rasmovin. Palju enne ja pikki koos eluaastaid. Ja muidugi pere suurenemist ikka. Pere suureneks. Seega on tulekul tulevikus.
aga olgu, aitäh sulle. Ja ma soovin neile kõike head. Neid juba vaadata on väga hea. On näha, et nad on õnnelikud. Ja ma soovin, et see kestaks neil kogu elu. Ja et kindlasti nende eluteel oleks rohkelt õnne, rõõmu. Kindlasti rõõmu pisareid. Hetki, kus nad saavad üksteisele toetada. Ma arvan, et kõik need südamest tulevad soovid lähevad nende pole teele. Tere noored! Tere! Kuidas te praegu pidu nautinud olete? Väga hästi ära. Ma just kirjutasin lise raamatusse. Oi, väga palju südasid. Südameid. Aga... Armastuspäev. Mina kui operaator, ma küsin teie käest siis ühe küsimuse. Ma arvan, et siin hakkab kohe tants pihta. Kuidas olete pruutpaariga seotud? Kuidas? Seda pead sina rääkima. Veiko on vana sõber. Niimoodi olemegi. Aga Aivo ja... Veiko. Vabandust, Aivo. Jah, sa mõtlis, et Aivo. Aivo on vana sõber. Vaata, ühe lonksu võtsine juba põjub. Aga olgu. Ja loodame, et see sõprus kestab siis pikki aastaid. Just. Ilusat jõuetile. Kuidas teil läheb? Suurepäraselt. Suurepäraselt. Mis te mekkite siin? Limonaadi. Mõõta naljakad lugu pruutpaarist või eraldi. Kristi, sul on neid palju. Elleriniga. Mõõta naljakad lugu. Pigem ikkagi eraldi pruutist. Ja ma arvan, et Lauri, sina ka väga hästi mäletad seda, kui Ellerini jääpurikatest välja tulid. Mina tahtsin sama, et Kristi räägi jääpurikatest. Öelge siis pruutpaarile midagi toredut. Kõigepealt tänaks sellise toreda peo ja kõik kaunis koht ja kaunis ilm, kõik on väga kõik. Õiged inimesed on leidnud üksteist ja hoidke üksteist. Kes teile pidu meeldib? Hästi. Mis teile siin meeldib teha? Olete endale sõpru ka leidnud? Jah. Kuidas te olete pruutpaariga seotud? Aivo on minu onupoja poeg. Nii et onupoja poeg? Ja kõige ilusam su kooli. Kõige ilusam? Kõige ilusam. Aga nüüd tal on konkureit, Ellerin. Nii et ilusad inimesed said kokku? Jah. Seda on hea kuulda. Me ootame lapsi. Ma arvan, et ega need ei ole kaugel. Äkki nad toimetavad juba. Mis võiks olla pruutpaari ühine uus hobi? Mis arvate, teades neid, mis võiks, millega nad võiksid tegeleda neid? Koos. Õmblustööd. Aival tuli hästi välja ja nööbi õmblemine. Miks mitte oma õmblusvabrik avada? Nii et käsitöö. Jah, OÜ käsitöö. Käo ja sirk. Suurepärane valik. Aga mis te veel sooviksite siia õhtupoolikusse midagi lisada, midagi kaunist öelda Ellerinule Aivole? Õnne ja armastust ja nad on kõik ilusam paar, keda me kunagi näid tulema. Jah, sobib. Seda on hea kuulda. Aga aitäh teile ja ilusab pio jätku. Väga ilus, väga super pidu. On hea, jah. Mõtle, ilm on ilus ja kõik. Me siin on õnnelikud. Laste üle, lapse üle, kes ta maab jällus. Mis te arvate, kelleks nende lapsed suurena võiks saada? Ellerin ja Aivo lapsed? Kuna Ellerin ja Aivo on sellised hästi, ütleme, julgust on neil. Samas ka Aivo on ka hästi töökas. No ikka väga haritud ja väga tugid. Aga võibolla mõni eriala, mis tuleb kohe meelde? Eriala? Ma kiitlasti on 11 krossisõitja. Krossisõitja? Just, täpselt, sest see oli Aivo unist, lapsepõle unistus. Ma usun, et see läheb lastele edasi. Ja kindlasti Ellerinul on kindlasti peotantsija. Ja mis te siia lõppu veel tahaksite öelda midagi ilusat Ellerinule ja Aivole? Edu, palju armastust ja õnne ja kõige tähtsam üksteise hoidmist. Jah, üksteise hoidmist. Aga olgu, ilusat peo jätku. Nii.
Tervitusi kaikkidele. Meil on väga tore. Jaa, tervitan, tervitan, organiseerimine. Ma arvan, et kui ma Fruitbariga esimest korda kohtusin, ma ei mäleta, millal see küll oli juba, aega ma möödas. Kuidagi näiteks esimene kontakt oli kohe nii omad inimesed ja ma ei tea, kas ta on minust ka kohtusin mitme pulmaisa, aga neil oli ka nagu siis sarna energia. Et meil oli kohe niuke, poh, et me sobime. Et sellest alatest oli juba nii positiivne tunne sees ja kõik kogu see meie kooste, mis me oleme teinud siin kava ja kõike seda programmi pand ja tänane päev üldse, pulmapäev on leid, ideaalselt me olime kaks plaani, kui saja vihme ja kui saja vihme, me läksime ikkagi selle plaan A järgi, ilus ilma või, no täna oli super kõik ja ütleme nii, et see tänane pidu näitas ka seda, kui ägedad on koos on ja kui hästi nad sobivad kokku ja kui ägedad sõbrad ja kui ägedad pere on ja kui ilus kodukordil on siin ja kohe ma ei oski midagi rohkem isada. Ma sooviks ainult neile head armastust, õnne, edu ja palju rõõm. Mul on praegu imeliselt hea hetk öelda sellised sõnad. Ma lihtsalt imetlen teie perekonda. Ma lihtsalt imetlen. Me olete nii töökad ja kokku hoidvad ja lihtsalt super. Meie olime siin nagu tõelised külalised. Meile tehti kogu aeg kohvi, torti, söögi. Me oleme nii ära poputatud siin peres. Ja ma tahan kiita eriliselt neid pisikesi sinu udesid ja vendi, Sireli, kes oli kogu aeg mul sabas ja küsis, kas ma midagi tahan, kas mingi tabi on vaja. Silver vedas kõik kaskede vee, kaskedele purkidesse. Sireli, Marilis, Maarjalis käisid koos minuga metsas taimi korjamas, et panna laua peale rohelist. Siis nad kleepisid kõik need samblakettad, kõik. See oli nii suur töö ja nad tegid selle kõik ära. Ja Eleri ja Aivo, need lihtsalt, need kogu aeg valmistasid ette, nad olid nagu kogu aeg asja juures. Mitte nii, et noh, et tehke meile puus, kogu aeg ise tegid ka. Et see on super inimesed. Ja viimaseks mingid head mõtted soovid Fruitbarile. Mida veel te ei ole neile öelnud? Midagi võibolla, mida te tahaksite nagu veel jagada? Ma arvan, et see äkki, et nagu nad ise ütlesid, nagu Eleri tüdrukutöhtul ütles näiteks see, et kelle jalas on püksid vaata, et nad jagavad pükse, et see jääks niimoodi. Et nad alati oleksid nii-öelda võrdväärsed partnerid ja... Võrdsus, usaldus, armastus. Võrdsus, usaldus, austus, kõik see. Jaa, austus, üksteise vastu.
kõik see ilus. Kõik ilus. Ja ma tean, et Elerinil on täiesti suva rahast, aga raha ka palju. Ja lapsi kindlasti. Et nad saaksid enda kodu ilusti suureks juhteks teha nagu siin. Aga hästi, ilusat õhtut teile.